Hanjanglangso pathu aklam Bokajan LAC level apharman Khel Maharan ke pathu kechengpon. Phaikuni ni phaing kora troxier ni arni gangsam por phai hinira chitima por malompen Bokajan LAC apharman Khel Maharan phaikuni ni phai ingkora troxi pen thomke ban Hanjanglangso pathu aklam kapathu kechengpon. Bangsolong athletic football kho kabaddi la pen volleyball hei hui pathu ponpu. Sonsi ke pathu kang pupon amyalong aluhiaman pen deputy speaker Dr. Numol Mumin, Kasa secretary Dr. Pankaj Teron la pen alhisar piaman pen MSc kadom terang pipen chinglok ke theke ding atum chetong dun si ardi pidun. Sonsi mo adun thuang deng mate LAC level along pathu dun pen haidun pulotang teke haidun atophan anaphan suri phokke batangka pipajir ponji pusi deputy speaker Dr. Numol Mumin a hin pen ningji pon Bokajan Rajiv Shinrong pinang ke lo birta Malong News. Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang apharman klarda kabirta.